ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio! Ang D3 nga may VCO! Ang VCO nga may D3! Pamakal sa mga butika. D3 Bio! D3 Bio with VCO! Ang D3 Bio makabulig sa madasig nga pag-ayo sa mga pilas. Ilabi na kung ikaw ang may mataas nga blood sugar levels, dugay mag-ayo na. Pero kung ga D3 Bio ka, dasig mo ang pawan. Luwas sa ginapataas sang lauric acid. Ngayara sa D3 Bio ang imo nga insulin sensitivity para hindi na magtaas ang imo nga blood sugar. Ginpaamanan painis ang D3 or vitamin D3 nga nag-stimulate sang imo nga mga macrophages, neutrophils kag monocyte para tinuan ang pilas batok sa kagaw kay iban pa nga mga wound debris. Kag ang vitamin D3 Sir JP ngayara sa D3 Bio no, makabulig gid sa pag-repair sang mga damaged tissue sa lawas. Kay bangod nagatapik ini sa vitamin D receptor sang collagen para makayo ang guba nga parte sang tissues sa imo nga lawas hilabi na sa mga damaged organs no, kag mga pilas sa panit. Economic yung D3 Bio no, pilas-pilas ka. Di pagyapon mo inom D3 Bio perde gid ka. So amo na mabintaha nga pala inom ka D3 Bio adlaw-adlaw. Bago nag-discuss ko pa kuno nga ang babae flower, ang hardinero nag-chat. Niya sa Webis la ko makadto kay pamunyag pa ko sa mga flowers. Actually, why na siya ga-garden eh. Ginapanggalbot lang ang flower. Kag ginahimo ya bouquet. D3 Bio with Physio. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang 2 ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isuga yung ininais parating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan,
FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Number 1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time, alas 11:06. Ining nga oras kadulo sa isang Klinika Ditex 500 The Superior Antioxidant. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
11 Mbps. Saboroso, wala problema. K5 News FM. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga gid sa ato sa mga K5. Diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Itanay ang temporaryo nga magatalos sa inyo sa ning regular anchorman kay ka-K5 dyan sa Pio. Ako naman ang inyo lagad, ang inyo ka-K5, Enrico Tupa Surita Jr. Welcome sa saling Webes edisyon sa programa 11 Mbps. Itagid ang nagapangamusta sa mga ka-K5 naton sa 180 tanan ka mga barangay di sa syudad, sa 42 ka mga kabanuanan, kag isa component city ang siyang Pasin gabugo sa probinsya sang Iloilo. Kag sugutob sa amlabutan sang ato sa nga pagwaragwag sa mga ka-K5 naton sa Western Visayas, sa bilog nga pungsod Pilipinas, sa aton mga overseas Filipino worker, mga OFWs naton sa di man nga bahin sang kalibutan. Sagid ka maayong adlaw sa inyo sa tanan-tanan. Diri kita sa adlaw sa nga Webes, pizza size sa bulan sang Pebrero. Pinakauna ini nga Webes sa apatanan ka mga Webes sa ikaduwa nga bulan sa karon nga tuig 2025. Kumusta ang ginapreparar naton nga pala nga gahon? Naluto na o kung ang iban sa ni nagapreparar pa? Importante hindi mabatok anyo tinigang ha. Samtang nagapreparar, samtang nagaplanyaga kamuda. Kami ang bahala mga ka-K5 sa pagdulong sa malabing talupang dos yung balita nga nagakalabo di sa ibahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa bilog sa nga pungsod Pilipinas. Welcome na sa ato siya pagpangalagad sa 11 Mbps. Sa karon nga pagpangalagad sa saling nga Webes edisyon, kita sa gyapon ang pag-updan sang aton sining nga mga K5 news reporter. Yara na karon sila tag sa sining ka mga area of assignment. Nagikan sa bayin sang Iloilo City Hall. Makaupo daton ka K5 Jenny Kauyunan sa baybayin sang Police Regional Office 6. Kag sa may ICPO, makaupo daton ka K5 Karen Badilla. Kag sa bayin sang Iloilo Provincial Capital, makaupo naton si K5 Alex Escalante. Alas 11:11 sa ato siga pagpangalagad. Ano bala marabing talupang dusini nga mga balita nga aton pag-istoryahan sa sining Webes edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Sa karon nga pagpangalagad, na aton sining pag-istoryahan ang ining kwansubong trending, no? Halos sa social media kag sa mga kapihan amo ning ginaistoryahan nga pag-impeach kay Vice President Sara Duterte sa House of Representatives. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Yara pa lang sa manubo sa nga panalgan sang Kongreso na impeach si Vice President Sara Duterte. May mga impeachment proceedings ini. May mga guidelines ini mga ka-K5. Di bala ang procedure sini dapat ngati may ma-complaint gid sa isa sa ni ka-opisyal sa gobyerno. Pero may mga posisyon lang abi nga pwede ma-impeach mga ka-K5. Siyempre ang ining posisyon sa pagka-presidente, pagka-vice president, kag miyembro dira sang Supreme Court, miyembro sang Constitutional Commission, pariyo ni sang Commission on Election, kag subuman sang Office of the Ombudsman. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang ginpangingadla naton nga mga posisyon mga ka-K5 amo lang ni ang pwede makakasapwasto pinaagi sa impeachment
mga kakifay. The rest niya pwede ka man niya mapahalin. Sa pwesto kung nag-obra ikaw sa gobyerno, pinagi sa mga kaso nga i-file mo. Pero ang mananghambal naton, Presidente, Vice President, miyembro sang Korte Suprema, miyembro sang Constitutional Commission, pareho sang COMELEC o kung Commission on Election, kag sang Ombudsman. Kung mapahalin na sa pwesto, pwede ni pinagi sa impeachment trial mga kakifay. Kag siyempre, before kaya mag-file sa sinasambit sini, naong nga mga opisyal naton nga sa ginpalawag naton nga posisyon, dapat mayara man, no? Sang ginakabig na komiter nila nga mga impeachable offenses. Abot silingon, may mga nalapas man sila nga mga kasuguan, no? Kung basihan ang aton siling nga layi nga makabig, pwede sila ma-impeach mga kakibay. Madumduman naton, 3 primero, kamakaso ang in-file, impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte, kag kapon another, now nga impeachment complaint. O silingon, 4 lang, now ang gipasaka nga kaso ni Vice President or against sa kay Vice President Sara Duterte, mga kakibay. Pero ano ining mga kaso na nga makabig naton impeachable offenses na pwede mangin basihan, pwede mangin ground agod nga ma-file ang kaso batok sa saring magipangmit lang naton nga mga posisyon. Una-una din mga kakibay, ang culpable violation of the Constitution na mahimo a serious breach or disregard sang ato saring nga konstitusyon. Ikadua, treason. Tibalantaman ko nung buot silingon sang treason. Buot silingon nga ginatraiduran mo, ginabitray mo ang ato sining nga pungsod Pilipinas. Kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo ning posisyon mo, pero gatraidor ka bla? Sa ato siya pungsod Pilipinas, kasi kung may mga kontra kita da, ikaw pa yan nagahatag sa nga armas o confirmation against sa aton sini nga enemy sa ato nga pungsod Pilipinas. Isama na sa mga grounds, amo ang bribery. Siyempre kung magambal kita nga bribery, amo ning pagbaton. Pagbaton, nga mayara sang something, nga value in exchange. Buot silingon, hatagan ka dira, pero may kabaylo ina mga kakifay. For example, kung may mga illegal nga buluaton, nagabaton ka na sang payula, para nga hindi ka mag-aksyon, proteksyonan mo ang illegal nga buluaton, amo na ginatawag siya nga bribery. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Another ground sang impeachable offense, amo na ginatawag siya nga graft and corruption. At hindi naman ito mag-uguro kung magambal kita graft and corruption. Amo gining daw damo makitaan ta sa mga public officials o galing kay way lang sang ebidensya. Siguro pwede gali maka-file sang graft and corruption, pero budlay ni kunway sa mga ebidensya. So graft and corruption, kag iban pa sining other high crime, any serious criminal offenses that harm the nation or government. Amo ning mapinanglawag daton kag betrayal of public trust. Siyempre guba na ang imo sining nga integrity bilang public office. Hindi ka na masaligan sa mapumulyong Pilipino. So amo ning ginpanghambal naton ang culpable violation of the Constitution, treason, bribery, graft and corruption, other high crimes, betrayal of public trust. Amo ning makaso kung mag-file kita sa saring mga opisyal nga pwede ma-impeach. Amo ni ang mga grounds nga mahimo nga iga-file mo sa ila para nga ma-impeach sila mga kakibay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero may mga procedure inagyapon nga ato siya pagasundod. Siyempre ang una sa ning procedure, amo ang pag-file sang impeachment complaint, dira mo ni i-file sa House of Congress, sa manubo nga panalgan, sa lower house. Wala mo ti duwa ka panalgan, ang ato sa nga kongreso, ang manubo kag mataas nga panalgan. Daw balay lang, di ba? Daw first floor kag second floor. Kaya ang manubo sini, ang lower house, amo ni siya ang House of Representatives. Sa House of Representatives,
ginabug-usan ni sila no sa mga congressman naton, no, congresswomen naton, halin sa nagkalain sini nga mga distrito no diri sa palibot sang pungsod Pilipinas kag ang iban dira mga ka-K5 syempre no sila ni ang mga representante sa nagkalinlain sini no nga mga sektor, mga party list, mga ka-K5. Kampiyon nga istasyon K5 News FM. So dira na dyan ma-initiate primero ang impeachment complaint sa House of Representatives. Di pwede niya i-endorse, no? May mga endorse dira sa saning reklamo mga ka-K5. Kag sang una, kung mag-file ikaw dira, no? Dapat nga pag-file i-refer ini, no? Sa House Committee Deliberation. Usually, ang nagauyat sini amo ang Committee on Justice kag Committee on Rules. No, ang ining nasambit sini nga impeachment complaint. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kay hindi man direkta mo, no, sumaagi anay ini sa committee level. Pareho man magpasar kita sang isa ka kasuguan, dapat nga ang imo sini iga pag-file sang hagna o kon bill na maagi pa na kung sinad sa diin kag ano nga committee ba ang magauyat dira. Ang kampiyon. Kaya magauyat diri amo ning Committee on Justice kag Committee on Rules. Amo to ang tatlo ka mga una nga kaso nga gin-file ang impeachment complaint bato kay Vice President Sara Duterte, gin-transmit na to now sa House Speaker para nga ang House Speaker i-endorso ini sa Committee on Justice kag Committee on Rules agod nga lang tawon kung bala may balasihan na may mga kung sa mga korte pa sa mga prosecutor's office pa may prima facie evidence kag ginatawag nila kung criminal case ang imo sini nga ginafile amo nang tawag nila kung may form and substance mga ka-K5. So ano tabo diri kay kahapon amo ning last session no sang House of Representatives. Kay mabakasyon ni sila, may break ni sila na mga halos sa 3 sa bulan para sa preparasyon sa midterm election. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero ang natabo kahapon, no, ang ining impeachment complaint nga pang-apat, permado na kay nasumpaan sang halos 215 ka mga kongresista. Ano buot silingon sila, no? Kay may duwaman ka mga ang procedure pwede, no, nga hindi na mag-agi sa Committee on Rules kag Committee on Justice kag iplastar sa plenaryo ang isa ka impeachment complaint. Pwede na madirekta sa may bahin sang Senado. So ang natabo kapon tungod nga 215 ka mga kongresista ang nagpirma sa ikaapat nga impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte. That's why nga may nag-recommend nga idirekta kag ipasaka ini sa Senado. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kay kinahanglan malang sa mga ka-K5 1/3, no, nga makaperma sa saning impeachment complaint para kasaka direkta, no, sa Senado. Di 215 overwhelming ini mga K5 agin 215 kay kuntani ang ginapangayo malang kung istoryahan naton 1/3 kay mga 306 malang ang miyembro, no, sang House of Representatives. Diba balik kita na sa mata, no? Ang 1/3 sang 306 is 102. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo niya nasaad sa ato sa nga konstitusyon. That's why nga amo ni, no, ang dapat inaton sundon si pagkakuha sang 215. Kadamo na to sa mga nagpamalakpak kay direkta sa Senado. Amo do gin-endorse, gin-transmit na subong sang House of Representatives ang ining impeachment complaint ni Vice President Sara Duterte dito sa may Senado mga ka-K5. So sa karon yara na ang bola, no, sa Senado, sa mga senador naton ang ining impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. Ang pamangkot sa karon, no, anong matabo da sa bahin sang Senado, no, kay ang Senado kagabi last session Manila
na before nga mag-break mga kakifay. Kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero kahapon o kon kagabi nag-adjourn ang Senado nga wala matandog ang ining impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Why nila matakol, why nila maistoryahan ang ining transmittal sang article sang impeachment sang House of Representatives. Busin ngon, why ito maistoryahan sa last session nila. Abi nyo, ang balik pa sini mga ka-K5 pag abot pa sa bulan sang Hunyo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero ayan, pwede nga bisan on vacation, tapos break sang mga senador naton matalakay ang inisambit sini nga impeachment trial. Pwede man, pero ang iban sini masako-sako sa eleksyon. Kay ti iban sini mga re-electionist, nga mga senador, iban sako man si pagpangapanya. Wala mo ang ining pag-trial, sa pagpatigayon sa impeachment. Hindi niya lahog-lahog mga K5. Hindi niya sila nga daw ara ka lang mamati ka lang, kundi kinahanglan mo mani ang pagtuon. Pero ang mahambalta lang kung anuman ang mga kapalaran ni Vice President Sara Duterte, tanan nagasandig sa kamot sa mga senador. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Iban siguro hindi man magambal, nga why man pamulitika, pero ang iba niya hindi gid madula nang pagpa-impeach kay Vice President Sara Duterte, hindi gid mapalayo ang lamod pamulitika. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pwede rin naman natin istoryahan, ang mat naman, pila ayhan ang yara nga mga miyembro sang Senado sa kampo ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kay once nga makuha mo ang majority, kay ang iban sa niya ambot lang, pero gapati pa man kita, sa credibility sa mga senador ta. Nga hindi madala-dala na kung anong may puwersa dira. We hope nga ilalang tawon kung may mga balasihan, may mga salandigan ang ining mga kaso nga ginpasaka bato kay Vice President Sara Duterte. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kayambot lang ang iban sini nga mga kongresista nga nagperma kay balok ko nanong ila sila nga ginimo. Kasi bilang iban, hamo nang ambalanon, if you cannot beat them, join them. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kasi iban daw ay kahibalo nga nagpurperma, pero makatalngalahan kag makakilibot mga kakipa. Kay sa nagligad sini nga eleksyon, malaan naman ang pag-updanay ni Vice President Sara Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos. Amo tambal nila Tigre kag Agila to sang Luzon kag Agila sa Mindanao. Kag balaan taman sa may Mindanao amo gining balwarte sang pamilya Duterte. Kay si taga Mindanao kabay, way man sang iban sa nga magsuporta sa imo kung kaisa kababayan mo, kung sa diin kang lugar. Pero kung kaisa ang masakit man yung kamaturan, kung sino o patungong kaisa ang kababayan mo, amo man ang malaglag sa imo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kahibalo bala ka mo mga ka-K5 nga sa 61 ka mga taga Mindanao nga mga nga mga lawmakers naton nga mga miyembro sang House of Representatives nga mo kuntani ining balwarte sang pamilya Duterte. Abi nyo sa 61 ka mga kongresista sa Mindanao, 39 ang nagsuporta sa impeachment complaint. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Buot silingon, masobra 30% ka mga kongresista sa may Mindanao ang nag-against sa kay Vice President Sara Duterte o kon wala magsuporta kay Vice President Sara Duterte. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sino ining mga kongresista na nga wala magpabor
o kon nagboto nga yes para ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Ina ang aton pagaisuryahan sa ato siya pagbalik pagkatapos sa pagka-importante nga mga pahibalo. Palihog, standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at umulang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagunga paglao. Wala sa maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sa maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government Uy, before ko na Mexico almost a decade ago. Dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko, dali ko nag-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ng iyon, ang Diyos mapalos. Ako si Kat-5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan.
Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sulod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay, at mga habilin nga handurawan. Kita, padayon nga mag-aupong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanila. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bagong paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold gid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil Uy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil Uy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar
ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. No? Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa Pabalik mga ka-King 5 sa pagpangalagad diri sa Webes edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Alas 11:41 sa ato sining pagpangalagad mga ka-K5 sa sining binulan pagsulod sa tuig 2025. Damo naman sa mga record ng mga kaso sang dengue sa may bahin sang probinsya sang Iloilo. Hindi naton luyag nga may mga kabuhi naman madula. Kaysa nagligas ka tuig 2024, mga halos 32 gid ka mga kabuhi ang nadula tungod sa sining dengue mga kakipay. Sa may probinsya sang Iloilo, kag linibo ang mga na-infect diri mga kakipay. Kag magalong kita kung ang mga balay naton may mga matubig sining nga mga area ara na plastar sa balaon nga lugar ang atos yung papabalay nga mahimo ginatiran sang tubig kag mahimo paborito nga balayan sang mga lamok. Kag syempre, kung kay isa hindi gid madula nga kung makabatsyag ikaw sang hilanat, may makaupo sa pagsakit sang ulo, pagsuka, kag pagpalnakit sang kalawasan, initanan mga sintomas na. Kag patimaan nga basi may dengue ka. Mag-D3 ka mga K5. Kay ang D3 isa ni ka superfood supplement nga ginimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil. Kag D3, kag vitamin D3 nga pareho may maayong natural antimicrobial properties labi na gid sa mga viruses pareho sang dengue. Ang MCT o kuning medium chain triglyceride nga halini sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio, ganimo ang lawas sini sa monoglyceride. Isang dagit tawag sini nga monolaurin. Ang monolaurin nga lin sa D3 Bio ginakabig ini isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton palibot. Ginapanami sa D3 Bio pinagi sa MCTs ang absorption kapag usor sang vitamin K sang aton lawas. Ang vitamin K isa ni ka fat soluble vitamin. Amo siya nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung ginadengue ka. Ginapanami man sang D3 Bio absorption sa mineral nga calcium, amo siya nagabulig sa pagpataas ang inyo sining nga platelet. Kaya kung ginadengue ikaw, bulabantayan, kaya nagalubo ang platelet mo.
So tungod sa saring D3 Bio nagapadamo noon gapataas ang imo nga platelet. Gabulig ini para malikawan ang lawas sa bleeding kung na-infect ikaw sang dengue. Tinluan ang ato sa nga mga palibot para di pagbalayan sa malamok nga gadala sang dengue virus. Ilikawan nga mag-stock sang tubig sa aton sa nga balay nga way sang taklob. Kaya mo ning listaran gini sang lamok o takloban. Kag siyempre mag-inom kita sang D3 Bio, ang superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto niyo mag-ayo, mag D3 Bio. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang D3 Bio available gid sa mga klinika outlet naton. Along-along lang kita kay may nagalagaw subong mga piki nga D3 Bio para hindi kita matuntuhan magpadulong magbakal sa mga klinika outlet naton. Diri sa may sunod sang Iloilo sa may dalan Ilopez sa kilid sang St. Robert's International College kag subuman sa may Hilira sang Robinson's Place Haro. Sa may First District sa may Banwa sa Miagao, yara sa may Baybay Norte sa kilid sang MCR Agri Venture. Yara na nga to sa klinika outlet sa may Barangay Poblasyon sa may sunod sang Pasig kag subuman sa may Coast Mart Calino. Available gid ang klinika D3 Bio. Isa ni ka di kalidad nga produkto ni Doc Ramil Itang Uy sang klinika di Alternatibum Disinad Wellness Center. Pwede man ni mabakal sa Shopee, sa Lazada, kag subuman sa TikTok. Kag sa mga panguna nga mabuti ka sa inyo sini nga lugar. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mayong togig kay Ma'am Maricel Baluro Kasiple, kay Ma'am Anali Bahade, kay Sir Victor Ibanez na isa ka pa Jamaroda ba si makabalik ang Duterte, layas ka na lang. Akong kay Samay Turo Chimpo man nga kon kanya kung may kada isa sa aton may time gida isa nagligad sulod sang anom ka tuig ati mga Duterte man mo. Alam mo pila ka mga miyembro sang House of Representatives sa aton may pagkaalibang-bang mana mga parong-parong bukid kung diin makasuro sailot didto man sila. Mayong udto man kay Ma'am Laura Sumagaysay, kay Ma'am Anilia Nagalio. Sina mayong ugto, Sir Enrico, ma-file palang impeachment kay Vice galing makuha na sa abogado ni Gloria man nga hindi sa makakas. Pero basi lain naman subong, di magsugod ng impeachment trial, hambag naton sa uli, madesisyon niya ang mga senador. Nauti majority sa mga senador, dapat nga kung luyag na impeach si Vice President Sara Duterte, kay 24 mga diragid sa 16 ka mga senador ang makuha sila. Kaya mo rin pamangkot subong sa sing mga nagduso, kumusta ang alay dito sa senador. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Siling ni Ma'am Anilia Nagalyudugan sa gamay oposisyon sa senador. Balaan tamanan. Kay Ma'am Rosvic Pedro Sobranya, payadayad man nga udto kay Sir JC Delgado Trinidad. Ikaw matalo sa impeachment case si Vice President Sara Duterte, kayo na ang mga honest saying of late, Madam Miriam Santiago. Makahilid lang to si the late Senador Miriam Santiago, no? Amo tong gluyag tali mga presidente pero gid mag-president. Ang balon dinayaan sa una sa eleksyon abi. Kay Ma'am Apple di apta bataasan sa Macor and Three Wells Company, kay Ma'am Bing kay Sir William Tan, may adayag gid nga udto kay Sir Win Marcowi, kay Sir Hudlo Montana, kay Ma'am Nadlin Xiaotong, kag subuman kay Ma'am Glory Blanco Sido Nagalyo da sa Ibanwasa nga Miagaw sa may Vans and Glory Store. Available da ang Clinica Ditex Coffee Mix kang Pre-Bio Coffee, kag subuman kay Sir Jimmy Hanillo, may ayad gid nga udto igma ta mayo ni maka igma after pagka-program kita ni maka igma. But anyway, samtang ga igma kamo da, gapanyaga kamo da, busog kamo sa mga balita, kag aware kamo sa nagaknabo sa palibot sang pungsod Pilipinas. Kasi dapat kamaluman kita ay sa ulihi apektado kita diri kung ano mga movement dito sa ibabaw. Kaya bagaton ining posisyon kapag Vice President ikaduwa ini pinakamataas nga posisyon sang aton sa ni Republika sang pungsod Pilipinas. So dapat kay balo kita kung naman nagkalnabo, hindi ka pabayin na sila. Hindi ka mag-amo sila. Kay ti kung sino mga ibutang tis babaw, kita diri sa dalom, apektado man mga kakipay. Kampiyon nga istasyon K5 News FM.
Pero sa saling pinakaulihing nga nagsulod nga balita, medyo makagurginawa pa si Vice President Sara Duterte kay nagpabutyag, nagpagawa sa statement si Senate President Chis Escudero. Di ba laging transmit na to ang articles of impeachment batok kay Vice President Sara Duterte sa Senado? O galing kay kahapon amo man ang ila sa ning pag-adjourn na sa ila sa sesyon, may break man sila. Amo man ni kahapon to sa House of Representatives. O galing kay ginhingagaw nila ya tama ma-file kag ma-transmit gilayon na dito sa Senado. Hambal diri ni Senate President Chis Escudero, siling niya wala sang may matabo nga impeachment trial no sa kay Vice President Sara Duterte samtang ang Senado no break mga kakipay. No, ipabati tabi no ang ining interview sa kay Senador Chis Escudero kato sa ning Senate President regarding sa sining statement niya nga wala sang may ara sang patigayonon nga impeachment trial sa break sang Senado. Pero enjoy kang iban si pangampanya ma-trial timo. Abi pa matiantang statement sa ngato sa ni nga Senate President Chis Escudero. Isa-isa mo natin. Sang-ayon sa rules ng Senado, kapag kami inihaing articles of impeachment or complaint or resolution ng impeachment sa Senado, the Senate President, nakalagay sa rules natin, shall take proper order of the subject of impeachment. And ano bang ibig sabihin ng shall take proper order of the subject of impeachment? Hindi ng impeachment complaint, hindi ng impeachment, but the subject of impeachment. Ang ibig sabihin nun, kailangan isaayos muna ng Senate President ang Senado para sa pag-conduct ng isang pagdinig o trial. Sasagutin ko rin isang napakinggan kong abogado na tila eksperto din daw sa mga bagay na ito. Sabi niya, the Senate shall immediately, ayon sa kanya, sabi ng Constitution, proceed with trial. Busina lang ng konti, pero parang hindi niya nabasa yung saligang batas. Walang sinabing immediately yung saligang batas. Ang sinabi ng saligang batas ay shall forthwith proceed with trial. Ayan, kung babalik tanawan natin, bago ko sagutin yung tanong Sel, kung medyo ko na para... Okay. Kung babalik tanawan natin, may inihain na impeachment complaint noon 2011 laban kay Ombudsman Mercy Gutierrez. Inihain yun ng March 23. Nag-adjourn ang Senado ng March 26. Walang ginawa ang Senado noon. Nagsimula ang trial May 19. Mahigit kulang-kulang isang buwan ang lumipas dahil magre-recess din sila noong mga panahon yon. Kung maalala nyo, impeachment ni dating Chief Justice Corona, ng yumaong dating Chief Justice na si Corona. Final ang impeachment complaint ng December 13, nag-trial po sila January 19. So kung susuriin nyo, base sa President yung salitang forthwith, hindi naman po ibig sabihin nun, kinaumagahan, agad-agad, dali-dali. Mahigit 2 buwang inupuan, pinag-aralan, binasa, tiningnan ng Kamara yung mga impeachment complaint na nakabinbin. Mahigit 2 buwan, hindi finorward ng Secretary General ang impeachment complaint sa tanggapan ng Speaker para i-refer sa plenary at sa Committee on Justice. Magkatabi lamang naman ang kwarto tulad sa Senado ng Secretary General. K5 News FM. Ginapatag ni Senate President Chis Escudero nga hindi magpatigayon sang impeachment trial while yara sa break no ang Senado mga kakibay. Kay kahapon sa pag-adjourn no sang ilang sesyon, why gini matandog ang ining pagpadala na no sang articles of impeachment pato kay Vice President, why gini nila matalakay. So mahimo pagasuguran ini pag-abot ta no sa Hunyo 2 after no sang midterm election. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ayong ito kay Paring Francis Ubaldor Sabas sa Barangay Pandak, pabiya ka miyembro sang agpaw hitoda na may adayad gid nga od.
Pagbalik naton, kuha naton mga reports ang ato sa mga K5 News Patrol reporters. Direkta sila area of assignment. Anong reaksyon din ni Congresswoman Jam Baronda sa saning impeachment complaint nga isa man siya nagperma? Kay halos mga kongresista sa Western Visayas nagperma. Yes! Now, para sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte, magluwas lang kay Congressman Ligardato sa may Antique. Siya lang ay magperma, mga kakiman. Bantayan sa atos nga pagbalik pagkatapos ang Mighty C Network News. Kampiyon sa balita. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, bumato siya. Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tabos ako na. Luha ko. Habi man ang pasko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko nga nakabato na ako na. Daw ko, happy birthday. Sana malala ko na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon nagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga Ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidants rated at dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng desugared sugarcane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc, for ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500,
500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang MyTC naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan ko nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bilis sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ng MyTC, the alkaline vitamin C para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain na nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan. Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no? Na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at MyTC, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga, may baon akong DTX 500 araw-araw. Umiinom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far. Nakakatakot. Sinasabahan ko na rin ito ng MyTC, the alkaline vitamin C, para ako'y resistensyado at maganda ang aking blood circulation. Nako, kapusta naman tayo sa oras, Doc Far. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig at pagsuporta sa ating programa. Laging tandaan, disiplina sa sarili at sapat na kalaman ang susi sa magandang kalusugan. Ako si Ted Reyes. At ako naman si Doc Farland Sindak ay nagsasabing magandang kalusugan ay pagyamani. Oras sa K5 News FM Philippines. Ganap ng alas 2 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang MyTC Network News. MyTC Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Sama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. MyTC Network News. MyTC Network News. MyTC Network News. MyTC Network News. FM1. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, FM1. Vice President Sara Duterte wala munang comment hinggil sa impeachment laban sa kanya. FM1. Mga kongresista sa lalawigan ng Iloilo nakiisa sa pagpirma ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. FM1. Samantala, pagdami ng peking PWD card ikinabahala ng DSWD. Dalawang representative mula sa Negros Oriental pumirma para sa pagpapatalsik kay Vice President Sara Duterte. Crime incident sa Malay at Isla ng Boracay bumaba ayon sa PNP. Isa namang lalaki patay matapos aksidenteng mabaril ang sarili sa Bataan. E-bike driver sa Negros Occidental patay sa pamamari. Mga dayo sa Antique na di umano'y nandaya sa sabungan pinagbubugbog. At populasyon ng aso sa Cagayan de Oro tumaas. MyTC Network News. MyTC Network News. Magandang tanghali Pilipinas, ito ang MyTC Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita, ka K5 Clarissa Berha.
At sa unang detalye ng mga balita, itinanggi muna ni Vice President Sara Duterte na magbigay ng anumang pahayag o komento hinggil sa ginawang pag-impeach sa kanya ng mga mambabata sa Kamara kahapon. Magugunitang nasa 250 na mga miyembro ng House of Representatives ang pumirma sa ika-4 na impeachment na inihain laban sa kanya. Ang bilang na ito ay lampas sa requirement na 1/3 o 102 lamang na pirma ng mga miyembro ng Kamara upang umusad ang impeachment complaint sa Senado. Patay sa isang ulat, binanggit ng Vice Presidente na ayaw muna niyang magbigay pahayag hinggil sa issue dahil hindi pa niya nababasa ang nakasaad sa impeachment complaint. Network News. YTC Network News. Samantala, mga kongresista sa lalawigan ng Iloilo nakiisa sa pagpirma ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ang detalye ng balitang yan, hatid ni K5 Kim Kaluyo. Bumoto pabor sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ang lahat ng mga kongresista sa lungsod at lalawigan ng Iloilo. Kasama sa mga pumirma sina Iloilo City Lone District Congresswoman Julien Jamjam Baronda. Sa Iloilo Province naman, pumirma rin ang mga kongresista sa 5 distrito. Kasama na rito si 1st District Congresswoman Janet Garin, 2nd District Congressman Michael Goriseta, 3rd District Congressman Lawrence Defensor, 4th District Congressman Virginel Biron at 5th District Congressman Raul Buboy Tupas. Pumirma rin sa nasabing impeachment complaint sina Ambis Owa Party List Representative Lex Anthony Colada at Uswag Ilonggo Representative James Jojo Ang. Sa panayam ng K5 News FM Iloilo kay Congressman Raul Tupas ng 5th District, walang nag-impluwensya sa kanyang desisyon dahil nakita rin ito ang ilang grounds para i-impeach ang Vice Presidente. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, binalaan ng Department of Social Welfare and Development ang mga may hawak na peking person with disability card na sila ay mananagot sa batas. Sinabi ni DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao na nakikipag-ugnayan na sila sa iba't ibang ahensya para matigil ang iligal na paggamit ng nasabing peking PWD card. Dagdag pa nito na ang paggamit ng mga peking PWD ay tila pagtanggal sa prebelihiyo ng mga tunay na may kapansanan. Nanawagan ito sa publiko na isumbong sa mga kinauukulan gaya na lamang ng National Council on Disability Affairs sakaling may nakita silang gumagamit ng mga peking PWD. YTC Network News. YTC Network News. Gayun din, 2 representative naman mula sa Negros Oriental pumirma para sa pagpapatalsik kay Vice President Sara Duterte. Ang detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Shara Humilio. 2 kinatawan mula sa Negros Oriental ang pumirma pabor sa pagsisampa ng impeachment case laban kang Vice President Sara Duterte kahapon. Si Congressman Manuel Chiquitain Sagrebaria sa 2 distrito at Congresswoman Jocelyn Lim Caichong sa 1 distrito ng lalawigang ito. Sa 250 na mababatas na sumang-ayon sa pagpapatalsik, ang unang pumirma ay si Ilocos Norte 1st District Representative Fernet Marcos at ang huli ay si House Speaker Martin Romualdez. Kinasuhan si Vice Presidente Duterte ng malaking aligasyon laban sa kanya tulad ng conspiracy to kill President Marcos, First Lady at Speaker Romualdez, malversation ng 612.5 million pesos sa confidential funds, salaries at debt and corruption at iba pa. Ang House of Representatives ay mayroon 306 na miyembro at 91 sa kanila ang hindi sang-ayon sa pagkakatanggal kay Duterte. Ikini sa K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros sa K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, sa ibang detalye ng balita, crime incident sa Malay at Isla ng Boracay bumaba ayon sa PNP. Ang detalye ng balitang yan, hatid ni K5 Leonard Viray. Bumaba ngayong 2025 ang crime rate sa Isla ng Boracay at sa buong bayan ng Malay ayon kay Police Lieutenant Colonel Mar Joseph B. Ravilo, Chief of Police ng Malay PNP. Ayon sa kanya, noong nakaraang taon, 17 ang nai-record na insidente habang 15 ngayong 2025 kung
saan bumaba ito ng 11%. Dagdag pa nito na noong 2022 mayroong 30 insidente ng krimen ang na-record, pero noong na-assign ito sa Malay noong 2024 bilang hepe ay napababa nito ang crime rate. Ang kaso ng pagnanakaw o salisi na nagaganap sa isla ay napababa din dahil sa pinaigting na presensya ng kapulisan lalo na sa mga front beach. Ipinangako naman ni Ravilo na patuloy nilang pananatilihin ang peace and order sa isla lalo na ngayong buwan ng Pebrero dahil sa posibleng pagdami ng turistang bibisita sa isla ng Boracay. Para sa Mighty Scene Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. Mighty Scene Network News. Mighty Scene Network News. Samantala, isang lalaki patay matapos aksidenteng mabaril ang sarili sa Bataan. Ang detalye ng balitang yan hatid naman ni K5 Ruel Tarayaw. Patay ang isang 39 anyos na lalaki matapos paglaruan ang baril at aksidenteng mabaril nito ang sarili habang nagiinuman kasama ang kanyang mga kamag-anak sa Methodist Street, Barangay Luwakan, Dinalupihan, Bataan. Batay sa ulat kay Dinalupihan Municipal Police Station Chief of Police Lieutenant Colonel Marcelino Marcos de Losa, nakilala ang biktimang si Derek Erijo Ocampo, nasa wastong gulang at residente sa nabanggit na lugar. Tatagip naman ang sospek na nakilalang si Efren Erijo, 47 anyos, na tiyuhin ng biktima. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, mag-alas 10 ng gabi nang maganap ang insidente. First time daw ng biktima na makahawak ng totoong baril, kaya inabot sa kanya ng sospek na kanyang tiyuhin ang baril na pagmamayari umano nito para mahawakan at makilatis. Pero habang hawak daw ng biktima ang baril ay aksidenteng nakalabit nito ang gatilyo, dahilan para pumutok ang baril at tumama sa kanya. Isinugod ang biktima sa paggamutan ng kanyang mga kamag-anak pero binawian din ito ng buhay sanhi ng tama ng bala sa katawan. Naaresto ang sospek na inabutang panglasing ng mga responding police kung saan na-recover ang isang kalibre 45 na baril na kargado ng mga bala na wala ding mga kaukulang mga dokumento. Haharap na ang sospek sa mga kasong reckless imprudence resulting to homicide at illegal possession of firearms and ammunitions at COMELEC gun ban. Ito si K5 Ruel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Mighty Scene Network News. Mighty Scene Network News. At sa iba pang detalye ng balita, e-bike driver sa Negros Occidental patay sa pamamaril. Detalye ng balitang yan hatid ni K5 Sunshine Lacson. Palaisipan sa ngayon para sa pamilya ng isang 22 anyos na e-bike driver sa Negros Occidental kung bakit binaril sa ulo ang kanilang kaanak na si John Lloyd Laison, residente ng Silay City. Ayon sa magulang ng biktima, isang responsable na anak at mapagmahal na kapatid si John Lloyd at may plano pa umanong makapagtrabaho sa ibang bansa upang makatulong sa kanyang pamilya. Aminado rin ang mga magulang na walang kaaway ang 22 anyos na e-bike driver sa kanilang lugar. Binaril si John Lloyd habang nakaupo malapit sa basketball court sa Hacienda de Fuego 1, Barangay Bagtik, Silay City. Isang lalaki umano ang lumapit sa suspect at binaril sa ulo ang biktima. Ayon sa mga nakasaksi sa insidente, mabilis na tumakas ang lalaki sakay sa isang motorsiklo at nagtungo sa direksyon ng Talisay City. Naganap ang insidente alas 12:05 ng hating gabi, araw ng Lunes, Enero 3. Napag-alaman na nag-iinuman umano ang mga kaibigan ni John Lloyd sa lugar kung saan binaril ang biktima. Ayon naman sa mga otoridad, posibleng may lihim na galit ang sospek sa biktimang e-bike driver. Napag-alaman din ng mga pulis na imbulbado sa naganap na kaguluhan ang biktima. Sa ngayon, hinahanap na ng mga otoridad ang suspect. Para sa Mighty Scene Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. Mighty Scene Network News. Mighty Scene Network News. Samantala, mga dayo sa Antique na di umano'y nandaya sa sabungan, pinagbubugbog. Ang detalye ng balitang yan hatid naman ni K5 Melmar de la Cruz. Ugat sa mukha at katawan ang natamo ng 4 na individual matapos kuyugin ng mga taong sa sabungan sa bayan ng Sibalom, Antique.
Ito'y matapos na sinasabing ang mga dayo ay nandaya umano sa sabungan. Sa panayam ng K5 News FM, San Jose Police Major Jeremy Ian Magbanwa, ang Acting Chief of Police ng Sibalo Municipal Police Station, kanyang ipinahayag na nahuli ng mga sabungero ang nasabing mga individual na pinipilay ang mga panabong na manok at saka pumupusta sa kalaban. Dahil dito, kinuyog ng mga sabungero ang nasabing mga dayo, subalit mabilis namang nakaresponde ang mga kapulisan, rason para makontrol agad ang komosyon. Payag pa ni Police Major Magbanwa ng nasabing mga dayo ay nanggaling sa bayan ng Putotan, Iloilo, Molo, Iloilo City, Valenzuela City at San Rafael, gayon din sa Bulacan. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Sibalo Municipal Police Station ng mga sospek at na-inquest sa kasong criminal charges. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Belmar Obsemar de la Cruz para sa kampyon ng mga balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Antique K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, populasyon ng mga aso sa Cagayan de Oro tumaas. Ang detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5K Buscaino. Lumobo ang dog population sa lungsod ng Cagayan de Oro mula 63,000 sa taong 2023, naging 69,000 ito sa taong 2024. Ayon kay City Vet Office Head Helen Takandong, base ang datos sa mga aso na napabakunahan nila ng anti-rabies. Di pa kasali dito ang mga asong gala o ang mga di nabakunahan. Nagdudulot ng peligro sa kalusugan ang patuloy na pagtaas ng bilang ng mga aso sa syudad. Hindi lamang rabies, pati problema sa basura at aksidente sa kalsada nagaganap na rin. Dagdag gastos rin ito sa mga asong hinuhuli at sumailalim sa euthanasia. Puspusan ang pagbisita ng mga personahe ng City Vet sa mga barangay, lalo na sa malalayong lugar, upang magbigay ng libreng bakuna sa mga hayop kontra rabies, vitamins, spay and neuter. Dagdag pa nito na bagamat wala pang animal shelter ang Cagayan de Oro LGU, may 2 pribadong animal shelter naman na kumukup-kup ng mga pinabayaang aso't pusa at tumutulong rin sa City Vet sa mga programa sa barangay. Hinikayat naman ni Takandong ang lahat na may alagang hayop na maging responsable at pinayuhan ang mga makakagat na magpunta agad sa Animal Bite Center para sa agarang lunas. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5 balitang abroad, umani ng magkakahalong reaksyon ang naging pahayag ni US President Donald Trump na handa nilang i-take over ang Gaza. Sinabi ni United Nations Secretary General spokesperson Stephanie Dujarric na ang pahayag na ito ni Trump ay mas lalong pinapalala ang problema. Kaugnay niya, nagbabala rin ang United Nations Human Rights Office na ang puwersang paglipat o pagpapali sa mga tao mula sa occupied territory ay isang paglabag sa international law. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Bacolod, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Jean Paul Generoso sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon ng istasyon K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Pabalik mga K5 sa pagpangalagad diri sa Webes edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Sa gyapon kita ang temporaryo nga magatalo sa inyo sa ning regular anchorman kay K5 Jan Sapio. Ako naman inyo sing alagad kay K5 Enrico Surita Jr. Ang kampiyon
nga istasyon K5 News FM. Mayong untogin kay Ma'am Winifrida Sarmiento sa may Cebu, kag kay Sir Arman Bakuguay, no, ang ato si mga taxi, kag mobile patrollers nga monitor sa ato nga pagpangalagad. Alas 12:17 sa ato nga pagpangalagad, mga ka-K5 para malikawanta ang mga pagtubo sa mga bukol sa ato nga lawas nga mahimo ma-develop ini sa cancer. Dapat nga mag-inom kita, no, adlaw-adlaw sang Ditex 500. Puno-puno ini, no, sang antioxidant. Kag puno man isang anti-carcinogenic properties, agud mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Masaligan kag mataas ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa sugar sugarcane extract, no, sang Ditex 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Kag siyempre parisa naton sang Mighty C. Kung gusto nyo naman healthy, inom kita sang Mighty C. Isa ni ka-alkaline nga vitamin C. Pwede kita kainom sini. Na, bisa naman kita sang kinanaan, hindi ibang sulaba ato siya sulok-sulok. Kay ang Mighty C, kampiyon ni sa immune system mediator, nagapakusog sa ato nga immune system capabilities. Agod nga patyon, maguba nga selula sang lawas, pinaagi sa ginatawag nga apoptosis o kung bago pa man mag-mutate, kag mangin kanseros. Hindi na magulat pa nga magtubo ang mabukol sa lawas, proteksyonan kag galingon, mag-inom sang Ditex 500 kag sumuman Mighty C adlaw-adlaw ang ato sini nga inomon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang Ditex 500 kag Mighty C mga dekalidad nga produkto ni Doc Ramil Itang-Uy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Halo lang kita kay hindi lang gidi tribayo. Ang ginapiki subong ang Ditex 500 pagid. Bakal kita sa mga klinika outlet naton. Parang sure ball 100% nga di kalidad kag subong man original. Ang ginabakal ninyo ang klinika outlet sa may syudad sang Iloilo sa may dalan Ilopez. Na sa kilid sang St. Robert's International College. Kag sa hilira da sang Robinson's Place Harua. Dako dira may ngalan da Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Available gid ang mga klinika product mga ka-K5. Kag sa may Banwa sang Miag-Aw, no, dira sa may Baybay Norte, sa kilid sang MCR Agriventure, sa may Barangay Poblasyon, sa may sulod sang Pasig, kag sa may Coast Mart Kalinog. Kag siyempre mabakal man ang mga klinika product sa ato sa Ningalzada kag Shopee. Kag subong sa TikTok na mga ka-K5. So pwede ka muna ka-order para madulong gid sa inyo nga lugar kag sa mga nagapangunang butika sa inyo sining nga mga lugar. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mayong odto man kay Sir Gilonel Glore. Nagamon ito man sa ato nga pagpangalan. Mga ka-K5, no, sa gyapon ginatutukan tani, no, ang ining impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte. Amo to ang bakina ni Senate President Chis Escudero nga madayon ang impeachment trial pero sa pagkatapos na sang break, pagkatapos na sang eleksyon sa Enero 2 na ini, no, mga ka-K5. Pero anong matabo dire? Kasi may mga bago na kita makasulod din nga mga senador, pero may baluan tayo pag-abot sa Hunyo 2, no, pagbalik sang sesyon, pagkatapos ang break sang Senado naton, kung no, mangimplastar sila, no, kung pila ka adlaw, marathon hearing ang matabo, no, sa saring impeachment trial para kay Vice President Sara Duterte. Pero diri sa bahin sang Western Visayas, naibloan to naman nga halos, no, tanan nga miyembro sang House of Representatives sa may bahin sang Western Visayas, no, ang nagbuto, no, para sa impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte, si Representative Carlito Marquez sang probinsya sang Aklan sa 1st District, kag ining si Congressman Chuderico Harisco, no, si 2nd District ni sang Aklan. Sa may Capiz sa 1st District si Emmanuel Billones, kag sa 2nd District sang Capiz si Jane Castro. Kag ang tanan, no, 5 tanan ka mga distrito sa may probinsya sang Iloilo ang nagpabor, no, batok kay Vice President Sara Duterte, nagvote yes, no, para sa impeachment complaint. Ining Sanday 1st District Representative Janet Garin, ang 2nd District Michael Groseta, 3rd District sa kay Congressman Lawrence Defensor, 4th District Ferdinand Beron, kag 5th District
Raul Tupas, including man ang Lone District sang syudad sang Iloilo, si Congresswoman Julian Jam Barunda, kag ang Lone District sa may province of Guimaras, amo ning si Congressman Lucel Nava, including man si Ambis Uwa Party List Representative Lex Anthony Chris Culada, kag siyempre Kabataan Party List si Congressman Raul Daniel Manuel, kag ang pinuno party list na si Congressman Howard Ginto, kag si Oswag Ilonggo party list na James Ang. Amo ni ang mga yes para sa impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte. Ang wala rin mag-yes amo ang congressman sa may Lone District sa may probinsya ka Antique, si Congressman Antonio Ligarda. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Diba kung may commandman kay Senadora Loren Ligarda, now siya ning way magperma mga kakig. Ano ang nangin rason? Itingwaan naton nga malabuot ang tanan sa ning mga congressmen diri sa bahin sa probinsya sang Iloilo, including di sa may syudad sang Iloilo. Ano ang nangin statement ni Congresswoman Jam Barunda sa iya nga pag-vote no yes para sa impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte. Para sa Kampiyon Report, upod kay K5 Jenny Cayuran, direkta sa may bayan sang Iloilo City Hall. K5 News FM, Kampiyon Report. K5 Enrico, no, nagpagwa sang statement si Congresswoman Julian Jam Baronga. Angot man ni K5 Enrico sa pagpirma niya sa pagpa-impeach kay Vice President Sara Duterte. K5 Enrico kahapon. So according sa ginpagwa nga statement sang kongresista ka K5 Brick, nagapati ini nga this impeachment trial K5 Brick ang mahatagan bala sa due process or proper avenue si Vice President Sara Duterte nga i-answer or pagasabto ining mga allegations and issues na ginahaboy sa iya K5 Enrico humalin pa sa mga Quad Committee hearing na ginpatigayon, budget hearing at K5 Enrico nga ginpatigayon. So according to Congressman Jam Baronga, na this is a constitutional process, is an opportunity for her to present her side of issue and respond to the allegations in formal and impartial forum to K5 Brick. So matandaan nato no, may anom ni kabasihan ang Congress sa K5 Enrico nga aging impeach si Vice President Duterte. So first gito K5 Enrico amo to ang death threats bala ang pag live stream sa ni Vice President Sara Duterte nga hatag death threats kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Amo man sa K5 Enrico ang mga alleged nga mga paggamit or misuse ng confidential funds sa Office of the Vice President ang paghatag sa mga issue to sa mga cash envelopes bala K5 Enrico sa mga DepEd personnel sa K5 Enrico sang siya pa ang DepEd Secretary. Amuman ang unexplained wealth ni Duterte as well as ang Davao Death Squad kaga drug on war killing sa K5 Enrico nga una pa lang deny na ni Vice President Sara Duterte. So amo ning K5 Enrico, according to Congresswoman Jam Baronga, mahatagan sa patas, may due process, kung ano man ang mangin resulta sa trial baka K5 Brick, ti amo na ang nag-decide ini na mag-go nga tawag ni nga nag-go siya for impeachment kay Vice President Sara Duterte kay K5 Brick. Safe man nga statement ka K5 Jen, no? Nagperma para nga tipawatud ni Vice President Sara Duterte in proper forum nga ang mga akusasyon batok sa iya no, wala sang kamaturan. Amo nati through impeachment ta trial, kamatud-an dai na ni Vice President Sara Duterte. Usually daw mo nang batian ta. Pero prior si K5 Jen, di ba, do may mga pag-istoryahan na makay kadamo ka dito nakibot. Ay ang ika-apat sa impeachment complaint no nga gin-file, automatic yung direkta sa Senado. Wag gyud magginahom-dahom kay dapat abin la maagi pa sa ay i-refer pa sa Committee on Justice kag Committee on Rules. Magaling kiti may nakitaan man, kiti balaan taman mga maalam maning ato sa mga kongresista. Kag ibanda sila abogado tikitaan man nila ang mga litib da. Kag mahimo dira, no? That's why nga pag-file nila sa ika-apat nga impeachment complaint, automatic na may 215 na nga pirmado kag nagpanumpa ni K5 Jen.
Di may mga information sa K5 Enrico, no? May nakita-kita nga sa national news kahapon nagkaukos ang mga representante o mga kongresista sa K5 break nga unaware sila na kung ano ang pag-istoryahan bilang K5 Enrico pagpatawag sang kaupos ang majority sang Congress sa K5 Enrico. Di amo managani ang kumbaga gina panginwala ang idea bilang K5 Enrico nga gintanuhan mismo sa Congress ni impeach si Vice President Sara Duterte kay K5 Enrico. May mga nagagawa pa ganito nga si Congresswoman Darin ang nagdusok dito ni K5 Enrico, which is ginpanginwala yaman kaya mo na ang gina-claim sa piyak ng party kay K5 Enrico. Kaya mo na ang masadya lang ang K5 Enrico diriya sa Western Visayas. You've mentioned man gani nga only Lone District Representative si Ligarda ang wala nagpirma kay K5 break and tanan-tanan diri ang mga kongresista ang nag-ugyon niya kay K5 Enrico nga i-impeach si Vice President Sara Duterte, and they share same sentiments man kay Congresswoman Julian Baronda nga mahatagan sa proper avenue na maka-explain sa iya kaugalingon kag sabton ang mga allegations sa batok siya kay K5 Enrico kung i-impeach ang Vice President for example sa Congress, determine kay K5 Enrico nga wala na siya sang kumbaga hindi na siya Vice President of the Philippines. May trial pa man kay K5 Enrico sa Senate, dito pa ang final nga kumbaga hearing kag kumbaga ang decision ni K5 Enrico. Siling si kilala ko ti malos-malos lang na. Ang kabuhi kuno sang tawo daw pariho kuno sang roida mo. Kay Sara kasi babaw kasi sa dalom ka man. Isa tsimpo to sang Duterte sulod sang anom ka tuig do mga untouchable man to kag ang mga wala sumunod suporta sa ila nag-against sa K5 Jen. Bala? Importante kung diin ka mabuhi dito ka. Kung sino ang puno sa bulugasan mo dito ka. Hindi lang bulugasan mo, kundi bulsa mo. Pati pa pang sudan. May mga patagal din kay K5 Enrico nga mga Facebook post sa gabi, no, sa atong social media nga may mga allegedly nga kung sino kuno ang nagpirma sa itong impeachment, may hatag na pondo like example 25 million pesos kuno to sa program. 25 million 25 million kada isa? Kada isa. I-times mo sa 215 pilan to ka labot to ka K5 Jen ka milyon? Oo, si aside na sa unaya bata ka patuguro sa tsimpo to ni former Chief Justice Corona, may mga nagawa mo itong balita nga nagpirma against o nagpabor nga ma-impeach si Chief Justice Corona that time. Dawa man to K5 Jen. Kung kaysa sperma may baylong kwarta. Ano na ang nagwa kay K5 Enrico man, may mga aside sa pero may mga balasihan man kaya ang pag-isang iban kung ginsabat lang ni nausang primero ni Vice President Sara Duterte, iway man siya nagatambong, iway man siya nagapakita to sa mga ginapatawag sa nga mga investigasyon sa komitiba da. Imbestigar sa mga hindi insakto nga paggamit sang pundo sa iya sing opisina. Pila ka mag-question against sa iya sing confidential fund. Iway man siya nagsabat. Galing kay balaan naman ni Vice President Sara Duterte ang padulungan sini impeachment proceedings yapon kay unay man nagabal nga mo man gyapon padulungan kay K5 Jen. Kasi other than that, kay K5 Enrico, no, may mga nakitaan sa gitbala sang congressman kag mga complaints sa pag-budget hearing nila kay K5 Enrico nga do ka hindi manami ang pagsabat ni Vice President Sara Duterte sa mga kongresista na daw it seems like quote-unquote spoiled brat si Vice President Sara Duterte. Daw ay nabigarespeto? Oo, daw ay nagarespeto sa body. That's why nga, amo man ang isa sa mga ginatanaw nga rason nga impeach sa Congress si Vice President Sara Duterte kay Fabric. Ako bla pa makuta kung ako ang congressman kung nga mapirma ko? Hindi, ikaw. Sige, kung ikaw ka kay Fabric Enrico, butang abi, congressista, ikaw diri sa nag-yes ko? Oo, nga nag-yes ko? Mga congressman ganito sa Mindanao, nagpabor ako pa taga Visayas. Ano ang difference ng taga Mindanao kung taga Visayas kay Baluarte? Siyempre Baluarte mo to kay 5 Jen mo.
Baluarte mo to, ambal na sang nagligad sang pag-eleksyon, solid South. Paano nagsolid? Subong kayo nang lang ni liquid. Mas kalain pag ginagawa ko magas kay K5 mangingas na gindulaan. May gina-apply kita yung matinunan tas ang high school tano mapabugay kita sa mga science teacher na to ka K5 Gen. Oo, ano gani matter? What is the meaning of matter? Matter is the wife of Peter. Tiyan mo niyo mo ning rason no kung nga sa ganita ga Mindanao to majority do mo 61% ka mga kongresista sa Mindanao no nag-vote nga yes no para sa impeachment complaint sa kay Vice President Sara Duterte. Isa ila do talag sa kami lang kita subong nga mga politiko tando mga panindugan alin sa primero hasta sa punta no. Eksakto na kasi sabi ko nga hambata nga kung sa DNO or kasino ang makapapuno sang bulugasan mo dito taya. Bulugasan kagang bulugasan mo abi kwan tambo ano ganing dako nga sa bulugasan naman sa unang ginabutangan nablang daw dako na nalipat ang ka-term. Drum? Hindi may isa na daw big manasan nga kawayan pero dako siya bla. Ginabutangan sa mga humay mo. Nalipat na ko abi So dugay na ko abi ay nakita subong daw ay naman abi subong kita. Tama na konsiderin ka mabusog dito kay 5 Gen bla. Especially daan nga election season pag iti kay Enrico ikinanglan sang tanan funding. Tabungos. Salamat kay Sir Rodlo Montana Tabungos. Kilala mong Tabungos? Ay ka na ya. Bala mo lain ka na nga henerasyon. Manaway timok lalak Tabungos na dako na mo. No, surud lang sa una ka mga humay. No, dira na ako dako ginayak kay 5 Gen. Kung subong ya ang mga humay ginabutang sa sako sa ano pa ginabutang na sako lang gid ang tabungos dako niya kay 5 Gen, no? Made nga sang ginrara man nga kuana nga kawayan. Amo sa unang bulutangan sang mga paray, no? Tabungos sa man ni Ma'am Laura sumagay say tubo-tubo kita mo nday Ma'am Laura kag ni si Rodlo Montana. Sila sa Rodlo Montana, iba nabing nga mga senador, nag-fly-fly, butterfly mo. Ti sa mga House of Representatives mo man. Kung kaysa, ga-adapt ka man sang color. Kung anong natapikan mo, damo man ang imo color, kaki 5 Gen. Kung saan kinanglan mo maglumpat-lumpat man, nga daw kaangay sang butterfly, para makasuyok ka man sang dugos. Amo na gani kay Sir Enrico na mag-election season na diri mo gid sa makita kung paano ang survival sang kada politiko kay Sir Enrico ma-maintain lang ang ilang mga posisyon. O kaya kami dipinsa ka man para sa kayuhan sa mapumulo sa akong distrito. Masaylo ako kayo ay kayong proyekto. Kaki 5 Gen, salamat ged. Sige kay Sir Enrico, ini nga balitaan gid doon sa inyo sa DTX of mix ang healthy nga pero hindi acidic kung imnon kag safe kay 5 Enrico. Ini man nga balitaan doon sa inyo ni kay 5 Ray Espeja Umalay nga palang agidang banuwas sang pototan. Report na gikan sa Iloilo City ini sa kay 5 Jenny Kaudilan para sa kampeonato balita sa serbisyo publiko sa Kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pagbalik tayo gatchay na to report ni K5 Kimberly Kaluyo. Anong mahambal sa pila ka mga cause-oriented groups dire sa saring pagpasaka na sang impeachment complaint sa Senado. Ini tanan sa siya pagbalik pagkatapos sa pila ka importanteng mapahibalo. Palihog standby. Sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang K-Station! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Esteja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang Kampiyon nga Estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Halilrigya sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa Kampiyon nga Estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force
coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we occurred in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passions towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. We never get this far. We live for moments like this. Come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. Come alive in moments like this. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. Moments like this. Moments like Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. Ako si Presidente Nesa, taga Lumangan nga tao, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso
sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM sa Klinika di Alternativo Medisina ni Dr. Miloy. Pinigid ako nagabakal sa iya produkto kay makabulog din sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, tistingin ninyo ang DTX 500 D3 Bio may kisikan DTX Copinex. Dako gid akon pasalamat sa siningang produkto na nakabulig gid sa akon sing dako sa akon balatian. Pabalik mga ka-K5 sa pagpangalagad diri sa Webes nga edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Alas 12:48 sa pagpangalagad. Mga ka-K5, padayunan lang pagmonitor diri sa Kampiyon nga estasyon ang K5 News FM Iloilo 88.7 para kon ka mo madakpan no nga naga-monitor kag nagalanog ang inyo sini nga radyo, automatic no dakop kamo mga K5. Pero hindi ka mo priso, no? Paghatagan ka mo, no, sa isa ka box sang Klinika Ditex Coffee Mix, ang healthy nga kape. Kani padayon lang sa pag-monitor sa ating istasyon diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 para basic ka mo, no, ang isa sa maswerte ng malabayan sang amo sing team nga naga-monitor, no, diri sa Kampiyon nga estasyon ang K5 News FM Iloilo 88.7. Ang kampiyon nga estasyon K5 News FM. Kay mamay kami Benedicto, may alayad nga udto kay Ma'am Richel Tuando kag kay Sir kay Ma'am Ernie Cabanilla, no, gamay man sa ating pagpangalan. This time i-check na to reaction man sa pila ka mga cause-oriented group regarding sa pagpasaka sa impeachment complaint, batok sa kay Vice President Sara Duterte. Para sa Kampiyon Report o Pod K5 Kimberly Calus. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Enrico, suportado kag nagapati ang ining Bayan Panay, isa ka cause-oriented group diri sa may Isla sang Panay nga madayon no ang ining pag-impeach kay Vice President Sara Duterte. According pa diri kay Mr. Elmer Foro, ang Secretary General sang Bayan Panay, according sa iya, ang ila sining counterpart which is ang Makabayan Block, ang isa sa mga nagduso sa pag-file sang complaint batok no kay Vice President Sara Duterte. Kag according diri sa iya, nga suportado niya ini at tungod nga madamo sang mga grounds ka K5 Enrico para makabig no nga dapat nagid kakson or dapat nagid patalsikon si Vice President Sara Duterte sa pwesto. One of which ka K5 Enrico is ang paglustay o kunang pagwaldas ang kwarta sa Department of Education o DepEd, wherein according diri kay Mr. Elmer Foro nga sa ginpatigayon nga mga hearing to tawag na to na pamatud-an dito ya nga guilty. Oo, ang ibang tong mga opisyal sa busog kay K5 Kim, kay may mga ginabaton to? May sobre kada bulan sa Youth Camel kay K5 Enrico. Sana all no? Awag kay K5 Enrico bisan sobre lahat, bisan sing Youth Camel. Oo. Dako to, ginapatawag siya, ang problema kay hindi ma-locating mga gabaraton bla. May ngalan dito nga Piatos. Gulang na lang si Chippy. And tawag na ang mga pangalan nga na-include pa to sa mga ginatagan na bisang kwarta ka kay K5 Enrico abi is tawag na may dito na pamatudan nga si Mary Grace Piatos, wala man sang record kay K5 Enrico sa atong siri nga mga Philippine Statistics Authority o PSA nga which in fact no nga ginahambal nga may mogin fabricate lang ang pangalan para kuno abi may ga-receive no sang kwarta kay K5 Enrico. Kag ang isa pa gidra ka questionable according diri kay Mr. Foro ang ining paggasto bala no sang 125 million pesos nga confidential funds sang Office of the Vice President. Pila na to kadlaw? 11 kadlaw. 11 kadlaw. Grabe no? Kag according gani diri kay Mr. Foro, duwa amo na nga kantidad. 11 kadlaw dula na, gasto na. Pero kung ikaw na pangitaon mo na, sus Mariusip pila pa kakabuhi mo kinanglam labot mo pa na. Masigahan niya mapaday ka tayo, hindi ka nakakita sa 125 million. Bisa sak million ganito, hindi po. Bisa niya ni Sinmil, magayan ta kasi 5 Enrico. Yawan kita kita.
Oo mo gid kay 5 Enrico kag isa pa gid diri ang ilambal man ni Mr. Foro nga ang criminal instinct mo tong pamahog o threat niya kay President Ferdinand Marcos Jr. sa First Lady nga si Lisa Araneta Marcos and kay House Speaker Martin Romualdez. According diri sa iya, kabilang isa ka Vice Presidente with the second highest in terms of position diri sa Pilipinas. Do hindi bala nagakabagay nga sa imo maghalin i-air mo pa sa social media, may pila ka mga reporter sabi nor mga journalists nga naka-record sa imo sila paghambal nga may target ikaw o kung may plano kaya nga pat yun ang aton siring presidente ka kay 5 Enrico. Pero according diri kay Mr. Foro nga hindi ko nabi nga pro-impeachment kay Vice President Sara Duterte, pro-Marcos na dayon ka kay 5 Enrico, just like sa ila ka kay 5 Rick, no? So, amo na, ang subong nagapati sila, yung madayon ang ining impeachment kay bato kay Vice President Sara Duterte, pero they believe, o kung he believe, nga may magapamalabag sa Senado, especially ang mga die-hard parang supporter, die-hard nga mga kalyado during the Duterte administration. Kay, for example, namugid man kay 5 Rick, mo, sa mga nagapabilin pabla sa Senado, kag sa mga matag-as nga opisyal naton nga mga supporter gadyan ni former President Rodrigo Roa Duterte kag subong ga padayon pagpasuporta no kay Vice President Sara Duterte. According diri sa kay Mr. Elmer Foro nga dako ang papel man naton diri nga publiko kay 5 Rick no sa sining impeachment complaint batok diri sa kay Vice President Sara Duterte kag according diri kay Foro nga ang impeachment ang importante man para bala hindi ko na magsagsag ang pinamatasan sa mga politiko o mga government officials nga nagalustay lang nga pinagusto ka gastos ang kwarta sa gobyerno, which is halin sa aton sa nga buwis o kung ginabayaran naton kay 5 Enrico nga mga tax nga kita nga mga ultimo nga mga mamumugon. So according diri kay Mr. Elmer Foro nga naga positive siya or nagalaom siya nga madayon gid niya ang impeachment bato kay Vice President Sara Duterte kay 5 Rick. Sige, salamat kay 5 Kim. Sige, report nagikan diri sa syudad sang Iloilo. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Salamat gid kay K5 Kimberly Kaluyo. Updating one to with ang iban sa mga reaksyon. Ilbagid ang ato sa pila ka mga congressman diri sa bayin sa probinsya sang Iloilo sa ilaman sa ning standard. Pero ti makita naton may mga may mga balasihan man abi. Kay damo to ga question sa pundo sang opisina sang Office of Vice President sang nanging DepEd Secretary pa ini. So may mga hindi mapathag lang. Iti kinatagan mo to sang tsansa sa committee hearing. Why mo to nagsipot kag ti didto daw naging arugante pa ang atos nga Vice President. So amo nang ginalang taon nila nga ang padulungan sini is impeachment at trial mga kakip. So bantayan to ni sa maabot nga Hunyo do. Kon ano ang mga changes ni prior sa sining hulaton ta sa Hunyo do pagatutukan tanay ining patigayunon nga eleksyon, midterm election sa bulan sang Mayo. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Update tanay sa National Basketball Association kay pizza size ang deadline siya pero ti abansit bi adlaw mo ti buwas pa ni ang deadline dito sa may bahin sang Estados Unidos. Pero may mga changes ng kalabo subong mga kakipay. Si Miami Heat star player Jimmy Butler ang maghahampang na sa Golden State Warriors. Ang kabaylo sini amo si Kyle Anderson, si Andrew Wiggins, no, kag ang protected 2025 first round pick sang Golden State Warriors. Samtang si kay apat ni ka-team ang involved. Ang Miami ang makuha man si PG Tucker alin sa Utah Jazz. Samtang si Dennis Schroeder alin sa Golden State Warriors ang igahatag sa Jazz. Kag ining Detroit sa Detroit Piston no, si Lindy Waters III kag si Josh Richardson no, sa Detroit Piston na mga kakita. Ang mga bulubantayan subong no, nga mga movement tungod sa hilapit ng deadline no, sang trade dito sa ibahin sang National Basketball
Association. Ang iba sa mga balita kay mga informasyon, mabatian sa pagpalagad karon sa programa El Castigador. Upod ba ang inyo sa nga alagad? Ang atos nga pagpangalagad sa saring Webes edisyon sa programa 11 Mbps. Ginadulong sa inyo sang Klinika Ditex 500. Sang D3 Bio, sang Mighty C, kag suman sang Klinika Ditex Coffee Mix. Sa ngalog lamang sa malug singa puwersa sang K5 News FM Iloilo. Sa amon singa President kag CEO Doc Ramil Itanguy, sa amon singa Area Manager na palanggagin ng taga Banwasang Pututan ka K5 Ray Espeha Umalay. Ako naman ang inyo talos nga alagad sa inyo singa regular anchorman sa sing programa 11 Mbps sa kay ka K5 Jan Sapio. Ako naman si K5 Enrico Tupasurita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, #1 na kita, K5 News FM.